Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon sa kasugpon sa ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Atagin kong samtion, Mr. Gomez. Tunan ko anang ini. Masugilano na ugaling kita. Sige. Tungin sa mayo, attorney. Para madali naman nga makuha ang propiedad sa lapatay. Hindi ta magtuning, maglapaw pa na sa imo. Ha, attorney? Ba, Mr. Gomez, do ka lang isang tunos ang paghambal mo, ha? Ginaunahan to na lang nga dad, attorney. Hindi gil paghimuhay na. Malay na kukumaki, attorney. Ay, halpagin kung tutuhon ako. Sobra pa ako sa demonyo kung makik, attorney. Wala ko yung sige napili. Pati babae, ginapatay ko nga wala sa kaluoy, attorney. Oh, ginapahog mo bala ko, Mr. Gomez? Ano? Wala, attorney. Nga paugo ko ikaw. Hindi ko matasan nga mamahog. Tungod na pamatod, ay ko na sa kaugalingon ko, attorney. Nga basta ginahampal ko, himuon ko gid. Kaginaman ang rason ko nga napreso ako sa Bilibid sa 15 katuig, attorney. Ba? Ha? Bago lang ako kagwa. Mr. Gomez? Napreso ako sa Malawig at Tinoy sa Bilibid. Tungod bisan hindi ako ang ginakuha ko. Kagang nagabalabag sa akon, ginapatay ko. Ha? Ginapatay ko ganing tag-iyas ang bagay nga luyag ko kuhaot. Ayhan pagid ang akon? Ha? Hindi ko pa makuha? Bunanon. Dako gid siya nagamo kung di ko makuha nga para sa ako, attorney. Ginakulbaan ko ya sa mahimo matabo, attorney. Ha? Ariyo, agad taway. Isawon ta na lang ni kay storya, attorney.
Isa lang kasi mana ang yatag ko sa imong aplaso. Kinahanglan, basaylo na sa ngalan ni Papa ang tanan nga propiedad sang iya pa kaisa. Kay Tita Priscilla, kag kay Tito Bini. Bah, Mr. Gomez? Di ba lang nga kahapusin si Raymond kung gusto mo gid attorney? Di ba lang? Kabalo ko aras yung tanan-tanan nga dokumento. Kag ang titulo sa ilang mga propiedad, ikaw ang nagawiyat, attorney. Pero, Inalang, amo lang ang bago si mo. Isa ka si man, attorney. Bastante na ina. Okay na ina para makaulag ka sa bayo. 1 week, attorney. Okay? See you. Palakat na ako. Bye. oh, ato na siya. Oh, do kriminal maghulag ang tao nga to. Bastos pa. Ginatungtong niya niya duha katil sa ibabaw sa nga akong lamesa. Samta nagapungko siya sa bangko. Oh, do kadelikado sang tao nga to. Kagka-familia sang iyang ngalan. Isa ka bes. Nabatian ko sa balitang iyang ngalan. Sang magrayot sila sa prisuhan. Ninyo. Ninyo, demonyo. Pero hindi man. Hindi ako magpasugot na makuha nila ang propiedad sang mag-utod. Nga hindi gina ko makatilaw. Ha! Grabing pangabudlay ko. Tapos, makatulang sa wala. Ha! Hindi ako magpasugot. Wala na si madam. Mga 5 na katuig ang nakalikat. Ari na sa ako ng tanan nga makaygayunan para mangin ako ng iban nga propiedad. Ihatag ko gid man sa tuntong atong iban. Pero laban kina makadto sa akon. Oh, maya pa kung saan temprano ko palang ginikutar ko na initanan. Kung tani, ako na initanan. Para wala gid ako magpaabot nga may matuhaw kag mag-claim. Ay, hulagon ko hindi nga daan. Para pagkatapos ang ginahatag niya nga talana, humana. Sabi ko masaylo na kita sa isa sang balay sang tita mo. Hindi Tapos, pa. Hindi pa. Gapalihingin ang abogado eh. Ha? Sabi niya siguro wala kumabot ang galaw ya. Babae ang animal pero tuso. Sabi ako makalusot ang diskarte ya sa akon. Wala ka pa niya makilala, boss? Pero kung makilala ka niya sa banta ko, masunod na siya. Kung anong luyag mo nga matabo, boss? Kung hindi niya mahimo ang ginapobra ko siya, mapakilala ko siya. Kung sino, sininyo, demonyo. Inaya! Isa mo lang to kasman ang ginatag ko siya nga plaso. Agile. Isa lang kasi pana. Kag kung hindi niya mahimo, boss, anong matabo? Pati, hindi mahiyang matabo, masyong. Aksyon naman. Kontakan pa kaisa mo di si Lilo. Gabi, pakatuwa din sila. Luyag ko sila paskila doon. Ayos, boss, ah. Anay kakabisado nun lagi Lilo? Oo, eh. Diri sila nagdalag ko. Diri man sila nagginago. Kabisado nila lugar ngayon ni boss. Ako malaya naglayas-layas. Hasta nga nakadangat ako sa lugar mo dito sa Mindanao. Gali ha. Kung namo tawagi sila, nagwa ta karon. May nom ta sagwa. Areglado, boss, ah. Hello, Panyero? Oh, makadto ako dira.
May panotaryuhan ako sa imo. Parte ini sa propiedad ni Persila Gomez nga ginahatag niya sa ako. Oo. Ginahatagan niya kung sungbuhi pa siya. Kagang duha ka propiedad nga ginbaligyan niya. Oo. May dokumento na ako diri. Dayaon na nato na ang perma. Kagamo man ang petsa para hindi mahalata. Oo. Ako na bahala sa imo. Relax ka lang. Ako bahala sa imo. Wala na sang problema. May kontak ako sa Register of Deeds. May diyahan nila. Panyero, kwarta lang katapat sina. Dapat lang nga sa akon magtupa ini. Siyempre, ako ang dapat nga makakuha kag makabinipisyo sini. Tungod wala na sepre sila. Kagamuman si Benny. Well, abogado kita. Hindi kita magpainto sa ordinaryo lang ang mga tao. Okay, magkanto ako dira. Dalon ko ang tanan nga dokumento. Sige. Salamat kid Panyero. Okay, bye. Ayos na. Manginligal ang tanan. Ang paghatag sa ako ni Madam Presila sang iya balay sa lapas. Kag ang pagbaligya niya sang iya duta kag balay dito sa Gimaras kay Mr. Ong. Makatilaw kagid Mr. Gomez. Pero mas madamo kid ang matilawan ko. Hello? Bino? Si Umar? Arda? Aha. Abi, apas ka mo di. Kinanglata ka mo di. Oo. Ay, gali. Apit ka mo sa balay sa Cebu ha. Kuha ka mo to kargada. Dalaan yung baby armalite ko. Kabalo na ka mo sa anong imuon yung mapatabok yun yung mga arbas ka wala sa kasol. Basta piyuhan nyo na gani. Apasin ka mo di ha? Sige. Bye. Boss! Boss! Masyong. Nasa agwa nga kung pakaisa, boss. Dua sila. Sa Sa labi. labi. Ati ba may mayo-mayo. Alas na sa labi. Boss. Wala sila magsulod diri sa hotel. Ito lang sila sa gwa. Ati lang kata. May itata sa mayong ilimnan dari. May patrabaho ako sa mga pakisa mo. Okay, boss Pero masyong masaligan ta na. May mga balls na. Dalag ko, boss. Makauna sila ya, boss. Ako na yung kapasalig si Muya. At yung mayo ko lang muna eh. Padali. Kantuan ta sila. Hello, pa? Kumusta na ninyo? Kinanglang iguro nga magkanto ka di pa. Lalawag sa ako si attorney. Nga ako no. Kanto kagi kuno di. Dalang yung mga dokumento nga Gomez kagid. Napakaisa kagid na tita Priscilla kag Tito Benny. Agud nga madasig ang pag-process ang pagsaylo sa ngalan mo pa. Sa mga propiedad nila ni Tito kag Tita. Amo ba na? Maayo. Maayo ninyo. Sige, malusot ako dira. Dason nga adlaw, aran ako dira. Di na ako madiretso, ha? Ay, kuha ka lang sa hotel pa. Kaya kami gani, hotel man lang ni Gapo na ginatinira namon na rin ni Masyong. Ate, sige.
Maayo man kung makuha ta ng mga balay ni tita mo kay dito natandayon madayon. Amugit Ito pa. sa Star. Dapat lang. Kanto ka gidi ha? Ate, kamusta ka mo da? Ay, okay lang ka. Ay, kwanot, dalay kami din subong sa mga pakaisa ni Masyong. May ginapobra ako sila eh. Mayo kayo taga-dirigin sila ya. Kagbay ay agi man ko do ah. Anong ipobra mo sila, ha? Ninyo? Ginapasurveillance ko sila si attorney pa, ang abogada. Ha? Kagaman. Mangkot pa, siyempre preparasyon eh. Budlela nga ba si diya tas ang abogada? Mapos siya kuton. Kung babala na ng lugar niya pa. Aha. Oo pa. Wala gina ko sasali sa abogada nga to eh. Patulo ko siya daw, hindi ka mag-imo sa Mayo. Aba? Oo, kaya nga nagkuha ko sa taong mga taga-dirigit pa. Nga nakakabisar ka dali sa Iloilo. Silang mag-iya dali sa akon. Ate, maayo ko na mo sina. Maayo kay taga-dira si Masyong, no? Dali ko na siya halin. Pero wala siya katinargi dali kaya ito eh. Ang iya pa kaisa, taga-diri. Pero sa aton siya sa Mindanao eh. Ate, maayo. Maayo, gid. Di basta pa ha. Pabuton ta ka diya. Huwa. Sige, sige, sige. Dasong ka adlaw, anak ko da. Kanamay nga magabasa ka sa puno sa Ginoo. Ginagabago rin mo pagsalig sa Ginoo. Rambalan ka na ganyan, hindi ko rin pagbala, ha? Lagay! Ako pa! Di ba'y nag-aaway, ha? Palabit! Palabit! Sabi sa iyo na. Jack! Oh, May kaaway to! sino? Oh, si Banig! Banig? Oo, O Binig? sinumbag siya ni... Sinumbag niya si Akong! Gising itong kilay! Gapangkat na to siya! Di mapunggal! Kato ito anay Jack! Basi kung kulihan to sa karon sa mga upod tadi! Dahil, ano man sila man? Kabalo na gisa lang ako may gamo. Talapod kita tanan sa pinalidad. Bumali! Nanay Jack! Ikaw pa! Ay! Palabit! Ano kayo mo binigyan? Kapangita ka gini mo sa kalamay mo, ha? Dipuga! Palabit! Ay! Kumpulihan ka din among karon, tunot ka din. Testingin nyo! Testingin nyo lang! Mulak madlok sa inyo! Mulak madlok sa inyo! Oh, naman! Oh, rin na si Jack! Si Jack ko! Kalamay mo ito ng Jack! Jack! Babaylan ko! Ano ka binigban? Dinig man ako sila? Jack! Hindi lang papalapit! Hindi lang papalapit! Nga! Basta hindi lang papalapit, Jack! Hindi lang papalapit! Nga! Kung magpalapit ko sa imo, anhon mo ko? Ha? Sumagon? Pareho sa ginhimo mo kay akong? Gisi itong kila niya eh. Amo man ang himuon mo sa akon? Abilid? Jack! Kung sakiton mo ko, bisan hindi ako magbalo sa imo, madunot ka sa mga uputa. Pentra sila! Hindi ka lang yan, Jack. Hindi ka lang. Ako na lang ba sa kita? Para wala na sa madamo pang maumid. Hindi ka lang, Jack. Hindi ka lang. Respeto ko si mga Jack, ya. Hindi ko yan bato si mo. Nagarespeto ka sa akon, pero nagamo ka. Ikaw ang nagsugod sa gamo. Kapano ka nagid? Nga kung may gamo nga matabo sa sildata, kita tanan maumid, pusasan kita kag pagabiton dito sa initan. Pati ang wala maka-interest ang gamo, dalasa. Wala mo na napinsaran? Habinig? Jack, di po gabi, Jack. Gapahin mo yun ko niya. Ubra ko nila kulit. Nambalang pinaginilang hindi lang ko yan nila pagkuliton kay problemado ko. Sige, panig sila yan. Inayamuat pa nila ko. Matuloy na ako. Kung Jack, wala man ko kapalo nga problemado siya eh. Imo magani sala eh. Bugoy, buhay nga ninyo, ilas ni akong. Kag hindi ka mo manugid sa gwardiya sang natabo ha. Para hindi kita malintian. Teo, Jack! Dahil Akong! Kaya! Dali, bilig. Suryata.
Ano ka man? Hindi ka ba namusina? Lain gid, Jack. Lain gid. Dahil ko na madala problema ko. Kanami na lagi ko, Jack. Ayari man nga tao ah. Lako bang problema mo? Sa sanagyan ko nga problema? Ha? Bugat na lagi, Kuya Jack. Bugat na lagi, Kuya. Tapi sugiri ako. Sugiri ako. Anong problema mo? Isugit sa akon. Ipautuwas para mag-an na ginapatsig mo. Sige, binig. Sugiri ako. Mamati ako. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Action Radio.